Yo teman, jumpa lagi bersama aku ya. Lihat ini, aku sudah bawa keranjang. Hari ini aku mau mencari mainan di sini. Siapa tahu ada mainan. Wah, lihat, ada mainannya langsung tuh di depan aku. Ini sepertinya kan truk molen. Wah, keren sekali ya. Wih, aku dapat truk molen. Kita masukkan dan ayo kita lanjut cari lagi sampai banyak. Wah, wah, wah. Lihat, ada warna kuning-kuning di sini. Ini kan sepertinya kereta api bulldozer. Wah, kereta apinya bisa gusur-gusur nih teman-teman. Ngeri sekali. Di mana lagi ya? Wih, wah, lihat ini sepertinya kan tanaman putri malu. Wih, lihat dia malu-malu teman-teman. Kita lanjut ya. Wah, kita harus cari mainan sampai banyak hari ini. Wah, lihat ada lagi nih mainannya. Ini sepertinya kan truk towing. Wah, mantul sekali. Kita masukkan juga. Dan ayo kita lanjut. Hari ini harus dapat banyak mainan. Wah, keranjang aku harus penuh. Wih, lihat ada mainan di depan aku. Ini sepertinya mobil pemadam kebakaran ya. Wah, wih, keren sekali, warnanya merah. Di mana lagi ya mainannya? Wih, mainan di mana kamu? Kamu jangan sembunyi dari aku. Lihat nih, dia ada di sini. Ini kan sepertinya pesawat jet. Wah, pesawat yang bisa buat perang juga. Mantap. Di mana lagi ya? Mainan di mana kamu? Wah, lihat tuh, dia di sini. Wah, kecil sekali tapi teman-teman. Ini aku dapat mobil balap warnanya kuning. Wah, seperti pesawat jet. Wih, di mana lagi ya ini temannya? Wih, lihat ada di sini ternyata temannya. Aku dapat mainan apaan nih? Wah, lihat sepertinya ini truk pengangkut sampah ya. Wah, keren sekali, warnanya hijau-hijau seperti rumput. Di mana lagi ya mainannya? Wah, kita harus dapat banyak nih. Wah, lihat nih teman-teman. Ini sepertinya kan mobil jeep. Wah, aku dapat mobil jeep ya. Warnanya biru. Keren sekali. Wih, tapi kecil. Di mana lagi ya mainan? Wadidaw, lihat ini ada mainan kecil lagi. Ini sepertinya truk tangki. Wah, truk yang buat angkut pertalite atau tetes tebu teman-teman. Wih, mantul. Di mana lagi ya? Apa kita harus cari di rumputan ini? Sepertinya tidak ada ya. Wah, lihat dia bersembunyi di sini. Waduh, kamu aku cariin ternyata sembunyi. Ini aku dapat truk kabin. Wih, truk yang buat angkutin logistik atau barang-barang ya. Mantap. Dan lihat ada lagi nih. Ini sepertinya motor polisi. Wih, keren. Warnanya putih dan biru. Kita masukkan juga. Ayo, di mana lagi ya? Wah, lihat ternyata dia di sini. Aku dapat yang terakhir nih. Ini adalah mobil ambulan. Wah, lihat, aku sudah dapat banyak sekali mainan. Oke teman-teman, berburu main sampai sini dulu ya. Jumpa lagi besok. Dadah.